kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV channel. Ɛn bia kɛ mal, te kɔn kɛ lɛr te dee kɔn kɛ liŋ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn kɛ nyuak kɛɛl kä jɛn channel ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö nhiam ɛn walɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ kä 13 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɔ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ state of emergency cɛ jɛ la̱th lɛt. State of emergency ɛ ɣöö bi dec, mi la dec SSPDF, kɛ dec Uganda min ci kɛn nuŋ rɛy wec kä South Sudan. Bi kɛn mɛc bi kɛn kɛ kɛp, kä bi kɛn iti kɔn ti la hali rɛy wec kä Warrap kɛn Mayom County, Mayom County ci Unity State kɛɛliw. Ŋäc kɔn Unity State, jɛn la state ɔni kulɛ ti kɛ county ni rɛydɛ. So county kɛl nana kua target mala duŋ Nuɔri ɛ Mayom. Ŋäc kɔn ɛ Mayom ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k dee jɛ dhil target kumɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ɛn Mayom cɛ Kiir Mayardit cɛ jɛ support. Ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn support kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɛ target. Kɛ nhiam mi dee nyuɔth yɛ, ban yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɔn ti kɔn kɛ wi̱i̱ da̱ŋ bäŋuan i̱ ca lat ɣöö kɛn i̱ kɛ hostile. Diɛw jɛ ŋäc kɔn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö kɛn ca kɛ lat ɣöö kɛ hostile counties, Mayom tëë rɛydiɛn. Kɛ wi̱i̱ Nuɛri kɔn tin ca kap ko̱r tämɛ ɛ kumɛ Kiir, kɛ counties ni tin ca lat ɣöö kɛ hostile. County ni da̱ŋ bäŋuan wa kɛ county ni ti ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ wi̱i̱ Nuɛri tɔ̱tɔ̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee kɛ dhil target kumɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ci kɛn Kiir ci kɛn support. So jɔw mɛ di ɛn ŋa̱c kɛ nhiam. Ɛn state of emergency ɛ ca lat mi wä kɔn ruac thi̱n ɛ tämɛ ɛn ɣöö ca state of emergency ca jɛ lat kap kɛ mɛc rɛy wec kä Warrap kɛnɛ Mayom. Mayom dee kɔ lar ni ɣöö thil mi naŋ kɛ state of emergency dan ca lat Kiir Mayardit kɛ ɣöö di. Kɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tëë nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn i̱ tëë kɔn tëë nyieeny rɛy dhuaariɛn. Nyieeny ni ji̱ Tonj East kɛnɛ Gogrial kɛn i̱ tëë kɔn i̱ nak rɔ̱diɛn. Gua̱a̱th mi ci nɛy dee cop kɛ 62. Yiëëkiɛn cikɛ tɛth ni ɛn thi̱n kiɛ cikɛ li̱w thi̱n. Kui̱c ɛmɔ ca ji̱ Mayom cakɛ dee mat thi̱n kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö thilɛ kɛ tit kɛn ɛmɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan wakɛ mat thi̱n kɛ jɛ, wa kui̱ ɣɔɔk ko la ɣɔk wi̱i̱ a pɛc kɛ bikɛ ɣɔk ben kɛc, bikɛ ɣɔk ben pɛc dhɔrdan la dhɔr ja̱a̱ni. So nɔmɔ, ci ja̱a̱ŋ ci kɛn a nhɔk, ci Kiir a nhɔk bäni. So mi ku kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn state of emergency ca lat derɛ pek kä ruadɛ kä Warrap kärɔ cɛ dee gua̱a̱th ɛmi. Mi lat kɛ state of emergency ca dee lat kä county kɛl rɛy state kä Unity. Dee jɛ lat kä Unity State kɛɛliw mi nyuɔ̱n ɔ pa̱a̱r kɛn a, but target tëë kä Mayom kɛ ji̱ Mayom kɛn i̱ kɔn tin ca ja̱a̱ŋ ca kɛ nhɔk kiɛ ci cuŋ kɛl kɛ Kiir. So for that reason, ɛ mathil ni ɣöö dee kɛ target ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ci mɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Canɛ cu liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ, pan ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk ɛlɔ̱ŋ diɛw jɛ cia jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ, Nuɛr trader ti ca näk ti cuɔp kɛ 30 ti ca lat. But kɛ update ɛn tämɛ mi kualɛ go̱r bä update kä yɛ kiɛ bia liŋ wa kɛ nɛy ti cop kɛ bäkɛl. Nɛy cop kɛ bäkɛl tɔ̱tɔ̱ wa gua̱thdan ɛn tuɔɔk ko̱r thi̱n kɛ kui̱ ɣɔɔk. Ca lat ɣöö tëë kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ti ci wä kä mi cɔal kɛ Pariaŋ kä wec cɔal kɛ Roweng. Gua̱a̱th mi wa ci kɛ nuɔk ti cop kɛ ki̱th. Ci kɛn kɛ naŋ. Ci kɛn kɛ pec kä ja̱a̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat. Wa nɛ diɔ̱k kɛ Nuääri, nɛ diɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ kä di ti kɔn ci li̱w, kɛ nɛ da̱ŋ bäkɛl ti kan specified ni ɣöö ɛ kui̱cä diɛn ti kɛ buɔt, nɛ bäkɛl ti kɛn kɛ buɔt. So nɔmɔ jɔw ci kɛn ɛ gɔ̱r kɛn i̱ kɔn la ja̱a̱ŋ, ɛ ŋäc kɔn ɛ kɛ media ni kɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛ ti 30 tin kɔn ɛ ya näk tin wa la Nuer trader, ɛ Jɛth Luaac Pany, thilɛ mi ca lat thi̱n ɛ kɛn cäŋ ɛ kɛl, thilɛ mi ci kɛn ɛ dhil lat thi̱n ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛni. Ɛnɔnɔ. But ci kɛn lan jɛn ɣöö nɛ da̱ŋ diɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ, nɛ da̱ŋ diɔ̱k kɛ Nuääri. Ɛnɔnɔ. Mɛn bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ala kumɛ Kiir Mayardit cɛ ŋun ni̱n da̱ŋ bärɔw kɛ kui̱ disarmament ko ba mec ba kä kɛp kä Nuääri kä ba kɛp kä ja̱a̱ŋ tin kɔn in te kä Mayom, kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn in te kä Warrap. Ɛnɔnɔ. Can ruac thi̱n wen ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ tactic mi go̱rkɛ jɛn ɣöö ba Nuäär ba kä target ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th ji̱ kɛ kɛ. A tɛr cuɔ̱ŋ militia ti kɛn wi̱ni mi, ala Nuer White Army ti kɛn gua̱a̱th mi, so kɛn i̱ ti kɔn in kua target ɛ kumɛ Kiir Mayardit. A jɛn i̱ cia cuŋ a jɛn ɣöö pan kä jɛ ca rieth nhial ca jɛ jakä Kiir, Kä rɛy nhial mɔ cɛ wä bo̱k. Gua̱a̱th cɛ bo̱k thi̱n ɛnɔnɔ, cɛ naath cɛ kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɔw ëëdan ca lat, but thilɛ mi ca lat kɛ kui̱ liɛth ɛn ɣöö mi tëë ram ci tɛn niɛɛn ɛn gua̱a̱th ëëdan ci kɛ ci tuɔɔk thi̱n ka̱n ɛ kɔn lat ɛnɔnɔ. But bia ŋa̱cni jɛ nɛnɛ. Ɛn ɣöö ko̱r tëë thi̱n tëë thi̱n. Bɛ rɛy nam ruac kɔnɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kiɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ti ci nhɔk nɔ bikɛ mec bi kɛn kɛ thop. Kɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ti kɛn nhɔk nɔ bi kɛn mec bi kɛn kɛ thop. Nuɛr ti tɛl thilɛ Nuɛr mi ci mac ciɛn ɛ thop. Kä Mayom. Ŋäc kɔnɛ ɛ ko̱r nɛ mɛni. Mi wä ni̱n da̱ŋ bärɔw wä kɛ thuɔ̱k. Kä mɛn ca lat ɛ kumɛ ja̱a̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Bi kɛn wä rɛy wec kä Mayom, kɛ ko̱r, kɛ riɛn nhiali, kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri, bi kɛn mɛ kiɛn, bi kɛn kɛ ka̱n kɛ buɔ̱m. Guɛcɛ mɛn bi tuɔɔk. Mec tin kɔn te te Nuäär tɛmɛ kɛ mec tin kɔn in gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö ci Kiir ɛ go̱r. Kiir ɛ jɛn bɛ mal bɛ jɛ no̱o̱ŋ kä ruaadɛ gua̱a̱th mi ciɛ Doctor Riek Machar ci jɛ yiɛn thi̱n. Can you imagine? Ramadan a kulɛ la, Ramadan dee yɛn maar kulɛ lat kɛɛl, mɛn dee yɛn maar kulɛ no̱o̱ŋ kɛɛl. Ku jɛ lɛ yɛn, ku nɛɛkɛ, ku kɛ lɛ näk. Kiir ca condemn a kumɛ United Nations. Kɛ United Nation Mission rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö cɛ dee min tuɔɔk ɛn ɣöö ji̱n derɛ mal derɛ no̱o̱ŋ kä ruaadɛ, cɛ dee min tuɔɔk. Mal ba no̱o̱ŋ mi lät yɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl. Ca jiök ɛn ɣöö ji̱n luny Doctor Riek Machar kɔ bi mal bɛ ben. But Kiir cɛ jɛ liŋ. Right now lät rɛn ni disarmament kä Nuääri ko jɛn bɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Jɛn mi cɛ Nasir ni cɛ nɛy diaal cɛ kɛ juɔc rɛy wec kä Nasir. Jɛn mɔn tämɛ mi cɛ ko̱r cɛ jɛ naŋ rɛy wec kä Fangak. Jɛn ŋuɔ̱t ɛ bä bɛ naŋ rɛy wec kä Mayom lo bɛ guɔ̱th Nuääri diaal tin cɛ cɔl ni wec kɛ hostile counties kɛ diaal bɛ kɛ däk. Banɛ mɔ derɛ gua, nɔmɔ cɛ dee min gua, cɛ dee min tuɔɔk. Ci ka pɛth yɛn tämɛ. Cɛ wanɛ Kiir Mayardit in ɣöö derɛ nɛy diaal derɛ kɛ näk ti la Nuääri. Cɛ bok helicopter, cɛ chemical cɛ kɛ use, cɛ kum Uganda cɛ jɛ get involved bä, ti nak kɛ Nuääri. Kä kum Uganda, ɛ kɛn kɛ nɛy tin kɔn lat kɛ marɛ, kä South Sudan, kä they are the party, the people, tin kɔn ɛ kua Nuääri kuak lɛ näk. Ram mi peace mediator, mi lɛl wä näk ni nɛy tin kɔn tin ko̱o̱l a go̱r ni bi mal bi ben kamdiɛn. Jathin ni mɔ, cɔl kɛ Nuääri ɛn ɣöö kɛ terrorist. Pa̱ny kɛn kɛ la terrorism. Mi ruac kɔn ɛ, kɛn ni di jiäkni kɛn, kɛn ni di kɔn ni cɔal kɛ ji̱ Uganda. Ɛ kɛn ni di kɔn nak kɛ chemical ti nak kɛ Nuäär, ti nak kɛ gaat Nuäär. Ni di näk na kä Nasir kɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɛn, kɛ te dut kɛ mi cɔal kɛ Bol Mel. Kɛ Paul Nang. Kɛ wut cɔal Michael Makuei Lueth. Kɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti kɔn thuɔ̱k kɛ kɔn Nuäärɛ. So go̱r kɔn ɛ banɛ mi thuɔ̱k banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn mi li̱w kɔn kɛ jɛ mi kɔn Nuäärɛ. Li̱w kɔn kɛ tet nɛɛni tin kɔn tin go̱r ni ɣöö ci Nuäärɛ ci kɛn bi tekɛ lua̱ŋ. By the way, thilɛ lua̱ŋ ya kä Jubɛ, thilɛ power ya kä Jubɛ kä nɛ kɔn. Kɛn nɛy diaal kɔn nɛn jɛn kɛ ruac kɛ jiäk Nuäär lo̱k kɛn mal, cikɛ mi ruac kɛ Nuäär nɛy. No, kɛn kɛ mi ruac kɛ Nuääri. Bɛ lar kɛn ɣöö Nuääri kɛ lo̱k mal, Nuäär dee mal derɛ lo̱k di. They are the one. Tin kɔn go̱r ɔ bikɛ Nuääri power riɛn kɛ ɣöö tëë kä ɣa̱l Nuääri. Bi kɛn ɛ yi̱k yar. Ala thar ki foundation dan ti Nuäär ti kɛ thi̱n ba jɛ dhil wä däk jɛ nɛn tämɛ däk kɛn wi̱i̱ Nuäär diaal kɛ ɣöö di go̱r kɛn ɣöö nɛy kɔn ti la official Nuääri ki kua̱r Nuääri kɔn ti rɛy wi̱i̱ kä Juba bikɛ thil power. Cäŋ raan cɛ thok rɛ ciɛ bi lɛp nɛ run. But kui̱c kɛn mɛ lɛr rɔɔdɛ. Nɛmɛ tactic kä Kiir ko ba Nuääri ba kɛ dismantle. Diɛw jɛ kɛn it la elder Nuääri cikɛ fail. Ni ŋuɛnɛ kä rɔɔdiɛn bikɛ Nuääri jak ko bikɛ wä nhiam mɔnɛ. Ko right now, ni ɣöö dee Nuääri diɛ dee cɔl ni ɣöö ji̱n gua̱n jiäkni. Ko ram mi terrorist, ram mi jiäk, mi la nɛk nath. But kɛ kɛn la na̱a̱ŋ nath a pa̱nykiɛn. Ɛ kum mi tin mi dee target ni civilian mɔ. So kɛ lɛr ɛmɛ mi liŋ kɔn ɛmɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱rɛ ci tuɔɔk pan. Ca la do̱ ca nɛy da̱ŋ bäkɛl ca kɛ näk thi̱n gua̱thdan ɛn ca ɣɔk ca kɛ ɣɔk ka̱n thi̱n. Nɛ diɔ̱k kɛ wakä Nuääri, nɛ diɔ̱k kɛ Ja̱a̱ŋ. Duundɛ ɣöö kɛn kɛ ruac kɛ kui̱ nɛn ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k ti trader Nuääri ti ca näk rɛy wec kä Ruweng Administrative Area. Ɛn ban nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.